Cik si si. Lucy.
Salah salah. Cek, cek, cek.
Baru jam di belakang nih. Oke. Wah, jadinya tukeran ya, sama sama Maranatha. Mana lebih akurat tadi? Oke, yuk kita bikin bikin aja musik malam apa naik gitu kayak apa kayak sorry pertama kecelakaan masih lain dan masih berhenti iringin musik buang aja
sebentar lagi ya. Dua ya. Hurian itu hatta ala nang masuk ma prosesi jongjong mahita saluhuna. Ikut dia, meriah kan? Teman, ikut dia. Horas madihita sarugna. Oras. Ruas ni huria na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Namar punguro hita bornginon. Lao marsoba huhu marningot. Ari hatutubu nitu hatta Yesus Kristus. Si palua portibion. Sia kami akka parhobas ni huriata. Hupasahatami ma. Selamat Natal madihamu saluna. Selamat Natal marihamu damang dainang parkalado. Selamat Natal manang kita saluhuna. Di pasu-pasu manaro di bagasan goar itu hani. Pinuji ma Tuhan debata, partigang basa. Tarpuji matu hatta debata di bagasan Kristus Yesus. Naung mababasa-basahon anak ngana sasadai. Debatana gabe jolma. Alani taparade maruhata. Lau marsoba tujolona. Tapasonang maruhata. Tapahohoma martangiang nahohom.
Amen. Di bagasalas ni roha, marsoba mahita tujolo ni Kristus Raja Hadameoni, na mabualas ni roha godak tu saluhu bangso, marolopolo matordita, tae dehoma hamuliaon ni tuhata. Marede mahita nomor 57. Marhiti-hiti goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia. Amen. Nunga gabi daging mahatai, jala maringan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huidahami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asini roha, dohot hatuaon. Haleluya. Haleluya, Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Madok maulya te dohami tuho. Ala ni gudang ni asi dohot holong ni roham di hami. Ay di basa-basa hokodo anakmu na sasaday tuhami na di pardangolanon. Asa malua hami marhiti-hiti ibana sian dosa do sian hamatian sa liling nililing na. Hupangido hami tuho. Say soddangi marohanami na hohlumi. Marhiti-hiti toddi porubadiyay. Akup ni i say parrohay mahami. Asa huboto hami mandok maulyate tuho. Asa tarapul situturo hanami di hagogotan. Dohok di pagudjunan, marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahita. Marede mahita.
Patik ni debata di perpunguat tabornginon, imana tersurat sian Jesaya ono pulusada ayat 10. Marlas ni rohasi tutu duau di bagasan Jahoba, marulupulup dotor diku di bagasan debatako, ainunga di soluko tuau aka ulos hatuaon, baju hati goran di hohoso tuau, songon panguli namar bulang-bulang, mangaradoti hamalimon, jala songon orowan naung hinohosan, ido sahakna. Atong rap mangidugugo mahita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na humbarto badik mi. Amen. Mare dehita. Debatado si topalangit dohot anoon, dohot nasa isina. Sundinggad do sa luhut na dito pa debata. Alay dang udug jol manatino panay tuhatan ni debata. Siga masaluhut na hinorhon ni pangalasion ni jolmay. Tatangihon ma, berita panopaon, dohot pangalasion ni jolma tu debata. Sada Musa sada ayat sada sampai 2. Dimulana ditompa debata langit dohotanon, dungi tarlulang matano iga behalongonan, jala holom di atas lungi, dungi mangareap mereap maton di debata di atas ning angkae. Sada Musa sada ayat 24 dohot 25. Dungi mangkuling muse madebata. Dipantubuhon tanoi mahasa akan mangolu masibuan masamna. Aka dorbia dohot kulok-kulok, dohot binatang masibuan masamna. Gabe manjadi masomoni. Dungi di pauli debata maakai binatang ni tanoon masibuan masamna. Dohot aka dorbia masibuan masamna. Dohot gulok-gulok ni tanoon masibuan masamna. Jani nugadenggan ida debata. Sada Musa sada ayat 27 dohot 30 sada. Jadi di topa debata majolmai tumiru rupana. Rupana dituruakon debata lau manopa ibana.
bawa doat boro-boro nasida ditopak. Dungi ditelik debata mas hudena tinompanai, jadi nungadengan situtu. Dungi buat mahari, torang mahari muse, ima hari pawanopon. Sada Musa 2 ayat 8 dohot Sada Musa 3 ayat 6. Dungi dibuka debata Jehovah mas sada porlak di Eden tartukkan abisaran. Jadi itu sima di benjol mana jina di honnai. Dungi saya di pandat noti berburu ima barbui niawi di bendingganna. Panganon jala pia mata namarnida. Jala tahu manunggul roha tua pistaran nawi. Jadi diputi konsian barbui nai jala di pangan. Dilehon mado hoto sinundukna siani gabe di pangan. Sada Musa 3 ayat 15 dohot 20 tolu. Panurirang sada songon awon patani dakoni Jehovah debatam sian tonga-tongami sian aka hahanggim ibana tama tangihon namuna. Jadi dipabali debata Jehovah ibana sian porlak Eden asa diulatano pabuat nai. Nunga taida pakorhon ni dosai si garu salut parsauran dohot parnguluon ni jolma ala ni dosai. Nunga lamaul jupang roha namar panarihon. Gariada egoisme late ni roha do gijang ni roha lamani wubuk. Lam holang do jolma natinopanay sian Tuhan si panopai. Damang dainang da ulo do hita madabu tu pangalaho si songoni. Da ulo do hita paburnang-burnang dirita di jolo ni dongata jolma do di jolo ni debata. Alani di bagasan panol solion dohot biar ni roha mida debata tapauduk marohatta mangido asi ni rohana manesa dosata maret demahita. Dusata tuado panidebata martang yang mahita. Alia manami jala debata nami na di Banua Gijang pargugu naso hatudusan pardinggan basa doho
Jala rodi sa liling-liling na doa siniroham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akadusa nami. Ay juk do hami mardosa maradopon ho. Jala juk do husungguli hami rimasmu marhiti hiti sian pangalason nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah say urupi mahami. Ho ali Tuhan debata haton nami. Palua hami. Jala sisa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringo tu hasisa ni dosa. Humokop hita gabi dosa do ibana nasotu manda dosa di bahed dibata. Asa gabi hati gura ni dibata hita marhiti-hiti ibana. Hasanga pun ma di dibata na digijang. Amin. Mared de mahita. Epistel di parpunguata Bornginon tarsurat di Mika pitu ayat 10 sahat rodi ayat 20 marsika sori mahita majaha. Tung isi ma di batasongoko namar pamuati di dosa jala naubulus pangalasion ni partalian na tibai dang toktong ibana marsigomos marroririmas ay makalomohon asin rohado ibana. Say lehonom mudo hasitongan tu si Jakob asin roha tu si Abraham naung niwari hommu tu opunami sian akaari narubi dope. Ido sahatna martua do akan atu mangihon hata ni dibata jala naupiopsa. Amin. Maredehita.
basa-basa hot debatado anak nana sasadai lau paluahon portibion. Tumbal gasitutu do holong ni rohana di bagasan Yesus Kristus si palua portibion. Tatangihon ma barita las ni rohaon. Yesaya sia ayasada rodi 2. Bangso namardalani di bagatan aholomon marnida sada panodang nabulun. Bisar dosada panodang di akana mangingani tano linggoman ni kamatean. Nunga di patorop bangsoi. Nunga di padiriho di ibana halalasni rohana bolon. Marlasni rohana sida di joloni bohim. Songon lasni roha di gotilon. Songon partolopolopon di namar bagi tabat tabanan. Lukas 2 ayat 4 sahat ayat 7. Borhatma nang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nakok tuluat Judea. Tuhutani si Daud namar goar Bethlehem. Alasian poparan jala marga ni si Daud ibana. Pasurat ton dirina rap dohot si Maria oroanei naong gabe-gabean jadi di sini nasida gokma ari ni hanguluana. Ditubuhon ma anak buah bajuna diborhos ma dipeakon ma tu bagasan panggagatan. Ala suadong ingananin nasida inganan nasing di parmyamanin nasida. Lukas 2 ayat sada sahat roditolu. Dungi Roma uji paretas yang Kesar Agustus. Ikon suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilanga perjolu mai uju di gonggomi Sikrenius tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganu tubonani binasana. Yohanes 3 ayat 10. Ai songonodo holong ni rohani di bata di portibio. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago gadup na porsea di ibana. Asa hangoluan na sa leleng-leleng na di ibana. Tapuji ma Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus. Narade makaholongi hita dohot makilalahon pakilalaata. Alani jongjong mahita jala tapagalak malilit tabi asa holong na dohot hatiron na manodangi hita.
Lao mahamu baritaho kamu ma Jesus do panodang ni portibion. Nasotu pamardala di naholong na mangihuton hibana rimah hita congcong.
hati dakon maha porsiau tai, songon nahinati dakon ni dongata saha porsiau di sadok portibion, rap mahita maddok. Au porsia di dibata Jahoba, idu ama pargogo naso hatu dosan, na tumapalangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni dibata Jahoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siyan toddi porbadia, andorang sohabubuhon. Ido tuhata na tumao na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal lo ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banuatoru dong ditanom, na mula mangulu dia ni patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu di dibata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di toddi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na maddok, mulak mangulu do sogot daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan na serasuda. Amin. Udul mahita. Pinasahat matiki tu wek 2. Dung sidung marede wek 2 pinasahat ma tu wek 4.
Sunggul-sunggul dihita di Bornginon na Parjolo, Pesta Natal Parjolo, marsugot hari Rabu 25 Desember 2024.
Patu paun ni huria do parminggon pesta Natal parjulu marhiti jadwal na parjulu pukul onom manugut bahasa Batak hut marulaon na badia. Paduahon pukul 10 bahasa Batak huhut marulaon na badia. Na patuluhon pukul 10 bahasa Indonesia huhut perjamuan kudus. Paduahon pesta Natal paduahon manang Natal ama ina ni huriata. Hari Kamis 26 Desember 2024. Patu paun ni huriata do pesta Natal paduahon marhiti Natal ama ina ni huriata. Masuk pukul 10 pitu botarina. Ima sunggul-sunggul dihita pinasahat matiki tu kur ama dungi diudutima kur ina maranata.
Marene mahita laos tapasahat ma pilihan sada A dohot sada B. Tuhan
Dame ni debata na sumuruk siya saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porseaon. Hatan itu hata. Turpuk jamita sipa husor-husoron ni rohata. Di parpungua bodari parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus bornginon ima natar surat di buku Evangelium misi Lukas bidudua mamuka maisian ayat 2 sahatu 14 Lukas 2 ayat 2 sahatu 14 tapai hutihu ma di bagasar rohat tadi. Jadi adong ma marborngi di ladang na di sini akka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapot to sada suru-suruan manasida. Jala marsinodang masanga mituhanihu maliang nasida. Gade madiar situtuma. Alai didok suru-suruan ima tunasida. Unang madiar hamu. Ai barita halalas mirohagodang gohuboat tuhamuna. Parsaulian ni sadok bangsoi. Ai nauk tubu do di hamu sabornginon. Di hutan si Daud. Si paluai ima Kristus Tuhani omma partinada dihamu poso-poso do dapotomuna nabi norhos peak di panggagatan jala topuma adong dongan ni suru-suruani torop akaparanga parbanua gijang dipuji nasida do debata maddo hasangapo madi debata di gijang dame madi tanon dia kajol mahalo moani ido sahakna hamuna kadonga saha porsiaon hita hurian itu hatta narak marpungu di Natal tabornginon selamat Natal madi hita saluna. Selamat Natal madihita saluna. Nunga sahat tita nuaeng. Tuborngin na holom. Parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Dibaran ipinahad di huta Betlehem. Bornginom mana jojota goari malam kudus. Borngin nabadia. Malam sunyi senyap. Holy night. Ala songonom manajolo 2000 tahun nasalpu tubuh Tuhan Yesus dibarani pinahad di huta Betlehem. Yesus na tubuh dibarani pinahan di huta Betlehem 2000 tahun nasalpu ima nata pestahon waeng di Natal tabornginon tutu parningotan nama goario di hita. Dang nasaunari betubu Tuhan Yesus. Alai nunga 2000 tahun nasalpu. Buasa songon nagugo suara kumaddohon akamanginang. Gudak kita jolma pemahaman na sahirana poso-poso do penuaik Tuhan Yesus. Sahirana peak-peak di barani pinahan di Palestina do penuaik Tuhan Yesus. Buasa hurohi tabataon tabagodang jolma mangulah na kaulau na maralo tulomo ni rohani debata. Sai songon nadok pemahaman ni jolma idia me pabereng-bereng Yesus ina manakko au dauru ibana piak-piak go ibana dang margello kibana di barani pinahad di huta Betlehem 2000 tahun nasal pudo nama sai anggo nuaeng nunga raja nabulun nasanga tibana jala di tonga-tongat ta dono angi bana. Porsiado hamu akamanginang itonga-tongat ta Jesus nata pestahoni. Porsiado hamu akamanginang di boto Jesus. Dia siala na mangojar rohat ta tunatalon.
Porsea dohamu di woto Jesus isenak kijolom berbeda yama dohotina sejabu lauroto natalon porsea parningotan nama guario dihita dang nasonari betubu Tuhan Yesus alai nunga 2000 tahun nasalpu nunga takas di pabereng-bereng Yesus di paihuti Tuhan Yesus akka pardalanan ningoluta nunga takas di paihuti Tuhan Yesus sudah akka liturgi dohot akka pamesta honota dinamarningot kita diare hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Kamu akka dongan tutunak pe parningotan guario dihita ikodlas dorohata. Puasa ikodlas rohata hobar tu buah-buah ni akka suru-suruan natu parmahad diturpuk tau. Didok nakin didapoto suru-suruan ni maka parmahan. Jadi akka manginang asing go parmahan di hitalak batak doh parmahan ni halak Palestina. Anggo di Palestina betul-betul tung dilihat doroha gogo doh pikiran na. Mangaramoti mamikirhon narikot wakana pinarmahan. Termasuk akka makanan minuman. Termasuk doh parbornginan nasida. Didongani parmahan do biru-biruna. Akka pahapahanana di ladang. Nakpe golap-golap. Nakpe borngin-borngin. Dak perjolo lari akka parmahani molo adok akka masalah molo adong bejak panoro nanaeng manoro akka pahanan nasida dak songo kita halak batak pasal me pe dua songo niate manang dak dia pelau idang apala parduli parmahani anggo parmahani halak Palestina ba memak tung dilihat doroha doh pikiranna lau marmahani akka pinarmahana alani modo bo parmahanon rap dohot akana pinarmahana di ladang prata inganan parbornginan ya kapinahan na padua hona kamanginang leado parmah di halak Palestina puasa lea ba saya songon na sei parrohau jolma do jaga wakana auto parmahanon alani tusi mana parjolo sahali ro suru-suruan ni dewata pabuahon nauk tubuh Tuhan Yesus. Hamu kadongan tubuh Tuhan Yesus. Boa-boa na parjolo sahali di paboa parmahan di paboa kasuru-suruan imatu parmahan. Tuhalak naleai parjolo sahali ro suru-suruani paboa hobbarita lasni rohai. Oddo na parjolo sahali na naksihalas sonota di Natal bornginon di dapotot suru-suruan akan alea na somar dihadihai tusidi pabuana parjulu sahali barita hatu tubuh ni Tuhan Yesus molo tarasahon godang masalah halak nalea halak na somar dihadihai ita pos rohata olo radero Tuhani nang madda potok kita didok diturpuk taon gabe mabiar situ tu manasida puasa mabiar akaparmahani dung madabu jol mana parjolo itu dosa gok biar portibion gok biar ngoluni jolma di hasanganon ma biar akka parmahani dung madabu putana parjoli itu dosa ma biar akka parmahani mamerek pamareta Romawi ai ke jabbo pamareta Romawi lau mabunu manakut nasa jolma naso olo porsea tunasida ma biar akka parmahani ai nasa lelengon hola suarani imbo suarani burung hantu dohot suarani sese doi begina sida di ladang di harangani HP nuan di dok topu maro suru-suruan jala marhilok kilong akka suru-suruani takas do di boto suru-suruani nago biar akka parmahani alani do asa di dok parma suru-suruani itu parmahani unak kamu mabiar diboto akap suru-suruanido na dibagasa biar ngoluni jolma na di portibion alanido asa di pabua suru-suruan itu parmahan barita lasni roha do hubuat Tuhamu aina tubulo di hamu sabor nginon di hutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani nanaing dohono ni suru-suruani unang behamu mabiar nunga tubuh Yesus si palua rade madongani hamu unang go biar behamu ngaro Tuhani gade Immanuel madongani hamu nunga tubuh Yesus si narade gade pangadua-dua muna
mana paduahon nanang dohonon itu hatta tu hita di pesta Natal bornginon unak kamu madiar hamunak kadong asaha porsiaon 10% ngoluta setiap hari hola di bagasa biar go biar rohita dakola di bonani hariara hita madiar dakola di bona pasogi hita madiar di kantor bupati pe hita madiar ronuang di sudenganan godang naik akasi habiarata di pajak di pasar godang akasi habiarata di pasar raya pe godang akasi habiarata alani nuaeng robo abo asianaka suru-suru atu parmahan unak kamu madiar hatani suru-suru atu parmahani lau sidon nuai katani tu hatta tu hita madok unak kamu madiar unang madiar hita di ngoluta nungaro Tuhani madongani hita unak kita madiar di ngoluta ngarade Tuhani gabe pangalualuata persoalan suku-sukun molosongono pesta Natal ramedo hita deido kamanginang nakipe jamopat pada jolma pada do jolma sahatun wang asima rohani Tuhan marsogope ra ria mahitaro ro mahita alai suku-sukun bohado ngoluta sigano pari nungatu Tuhani radero hita mabaini bana nagabe pangadua-duata jodoh hita dung lelen sian Natal tidak mau tahu tutu hatai jodoh hita mangadopi arsak paru kilon alai dang apala betul-betul posro hata Tuhani alani unak kamu madiar nungaro tubuh Tuhan Yesus tu portibion palua kita sia sudah ka masalah tantangan ningoluta nungarade Tuhan nungatubu Tuhani rade ibana gabe pangadua-duata tabai ma Tuhan na tubu di Betlehemi nagabe pos ni rohata tabai ma ibana nagabe pangadua-duata unanggo biar behita di ngoluta salelen ma biar ro behita di ngoluta di hasianganon takut berarti tidak percaya ima patuluhon naso apala betul-betul lo pehita prosea di haroroni Tuhan di hatu tubuna di barani pinahan di huta Betlehem dangadok siha biaratta di portibion nungaro Tuhani madongani hita nungatubu Tuhani gabe Immanuel di ngoluta alani marpos ni roha mahita tuibana mata pasahat tuibana mata gatukon akka pardadanan ni ngoluta sigano pari unak tapak saho dirita mamikiri ngolu-ngolu na di portibio dakapikira kita ngoluta na di portibio sotung marsahi tita dakapikira kita ngoluta na di hasianganon sotuk stres struk kita di ngoluta di hasianganon nungarobe Tuhan Yesus nungatubu si paduai narade paduaho kita sia sudia ka masalah tantangan sia sudia ka biar ngoluta rade ibana majakon harorota rade ibana gabe pangadua-duata alani lasmarohata majakot Tuhani nungaroi bana tu pertibion hamuna kadonga saha persiaon buasa ikut dibarani pinahat tubuh Tuhan Yesus ima ala gijang rohani jolma Rosi Maria doho si Joseph gaya nasida piatong na pugos do marmadar si gudal bolo di boan kata daro si gudal bolo nakamanginang partuba na mapotayate gaya nasida pe marmadar isukun nasida do akapanginapan akajabu dangadong majakon nasida au cugari marmobil nasida au cugari marsapari nasida au cugari gaya pejabat nasida merabu boai ko masih geseran dei do kamang jadi ima bakoni hita jolma mamerek kalak nga ala suadong nama jakon nasida na dua serta di gabe tubarani pinahan nasida di simagok hangoluan ni si Maria di sima tubuh Tuhan Yesus ima dalam ni Yesus rotu portibion tung di bagasan kesederhanaan di bagasan kerendahan doro Tuhan itu portibion dan nasoboina Tuhan Yesus seorang di hotel berbintang 5 doho dia ke rumah sakit dia ke guest house alai roi bana tu portibion
tung di bagasan kesederhanaan. Dangadok siangkar honon narotu portibion. Naik songoni mahita dingolutta di hasianganon. Ro Tuhan Yesus tubuh ibana tu portibion. Betul-betul di bagasat toruk niroha. Di bagasan kesederhanaan. Naik songoni mahita. Ima siluan harga dihita. Di Natal bornginon. Naing magabi di bagasan kesederhanaan kita dingolutta. Seret toruk mahita dingolutta di hasianganon. Dangadong na naik sianggar honot tadi portibion. Dangadong na boy si pangasa honot tadi portibion. Alay tatiru ma Jesusi. Roy bana tu portibion. Di bagasan kesederhanaan. Di banuagi janginganan. Di surgo tahta harajon. Alay radi bana meninggalkan tahta harajon nain. Roy bana tu portibion. Seorang ibana di barani pinahan. Asa rojol maisudi mamereng ibana. Au cugari di hotel tu butuh hatai, au cugari di istana presiden tu butuh hatai. Dak sude boy jol mama mereng ibana, dang boy hita mangi de ibana. Alai ala di barani pinahan, sude portibion boy mamereng ibana. Alanya kamanginang, nanaeng dohonon di turpuhon, di Natal tabornginon, sude mahitaon, mangolu di bagasa seret miroha, sude mahitaon. Patu toru diri nabi dangadong nanaik sianggar honota dangadong nabui si hagijak honota dingolutta tu di portibio tatiru matuhani di bagasa toru ngiroha ibana mamulai ulaun na di portibio di bagasa kesederhanaan ibana rotu portibio naik songoni mahita dingolutta di hasanganon. Amen martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mau lihat puji-pujian di sobah rohanami Tuhan. Alasi doho tolongmu Tuhan. Tarbaik kami rak marpungu di bagas joromon. Dina hupatu pahami Natal. Marningot kami Tuhan diari hatutu bumi. Asirohan dihami Tuhan. Tubuh maho. Nang dingolunami di rohanami di tonga-tongani keluarga nami. Homa Tuhan dongan nami. Molo holan gogo nami sadiri. Daktar dalana kami ngulunami di hasianganon. Alanya si marohat Tuhan. Dongani hami. Palua hami Tuhan. Siana ka masalah tantangan. Siana ka biar ngulunami di hasianganon. Suatu kata itu bagasar roadot pikiran nami. Asa marurak marperbui hatami. Asa hatami Tuhan nagabe gogo tukko sulu-sulu di hami. Lau mangduti ngulunami tu akatikinan engro. Nak tu akatikinan engro pe Tuhan. Tok tonggo pe sihol rohanami. Tok-tong matuha pakuling ngolunami asa hatami naga dihadda ngabataba di ngolunami asa onang manibil hami siadalan munasik tongi asiro ham di hami Tuhan iring-iring togu-togu nangaka pardalanan di ngolunami pardalanan di keluarga nami pada wakarsak pada wabatabat pada Tuhan akan asohina lomohon nami di tonga-tonga di keluarga nami bi homa Tuhan madongani hami homa mangurupi hami homa Tuhan padua hokami sia sude ragam miratte ni sibulison asa nang lalap kami di ngolunami di portibion alai asa hubaik kami ho nagabi pangadua-dua pos ni rohanami tu akatikinanang suak songonima Tuhan di Natal lami bornginon hubuak kami tu adopamu di nanaik patu paon nami dope Tuhan Natal parjolo tu ari marsugot tuk tu hirohado pikiran nami saluhna asara ria hami Tuhan maddoho ti Natali asarap kami marlas ni roha marolopolo mamujiho di las ni roha nami Tuhan maka muliatehon hatutubum haso sorang mutu portibion pasu-pasu ma Tuhan nang haka keluarga nami pasu-pasu akas sisolhot nami manang didiabina sida nadau manang nazonok sia kami tabaya kasilas ni rohai asanggia tok-tong las roha nami mamuji guarmi satokin na Tuhan mulia be mahami homa Tuhan madongani hami di pardalanan pada wakabatabat pada parmaran palas rohananya non bui pajupang dohota kana wawolong hami di bagas nami bi jalo ma Tuhan ilhilik pangiduan nami on mar hite-hite guarnya nak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Di namarede hita bukuede ono 22 ayat sada laos tapapungu mapelean tu STT HKBP dohot sekolah pendeta HKBP. Mari deh mahita.
Huria na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Sato kinari marujung maparsaurata di ngananon. Alay tahapor siaido naso tupa marujung. Asini roha doho padongan yon na di ngoluta. Alani toktong mahita papatar ho kolonga di parngoluota siganupari. Tutup mapesta taborngino tatangnya ko peliatau martangyang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroan sa luhut sile nadenga doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyana nile homi tuhami pelian nami tuho. Sai jalo may gabi wap na hutjus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pelianon patibul ho karajom. Di tonga-tonga ni huriam do di portivion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami godang silolom mituhami. Asalam girgirhami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rahmahita mangido di tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia mabuar. Sai Roma harajau. Sai saut malomon rohami. Palua mahami sempang. Rodi hasangako sadili. Amin. Asini rohani Tuhatta Yesus Kristus. Holong ni rohani debatama. Doho parsauran ito di parbadiama. Nama dongani hamu saluhuna. Amin. Shalom, selamat Natal mari kita salutna. Selamat Natal. Borusion aja apa ya? Lagu yang gembira aja. Wah, itu mah bukan gembira.